Siaradwyr newydd, Menter Iaith Bro Morgannwg. Ein nod ni yw denu pobl i sesiynau ar gyfer dysgwyr, fel boreau coffi, ond hefyd i roi cyfle i bobl ymuno mewn dosbarthiadau neu teithiau cerdded i bawb i siaradwyr Cymraeg o bob lefel. Sut mae rhywun yn mynd i deimlo yn rhan o'r gymuned Gymraeg heb gymysgu gyda phobl sy'n siarad yr iaith yn rhugl? Felly, dyn ni wedi creu cyfle i bobl ymuno mewn boreau coffi i ddysgwyr yn unig. Mae hynny yn rhoi hyder iddyn nhw i ddechrau, i ofyn cwestiynau, i siarad ar lefel sy'n siwtio nhw. Dyn ni hefyd wedi cynnal dosbarthiadau, coginio, pilates, ukuleles mewn cydweithrediad a dysgu Cymraeg y Fro. Oedd hwnna'n hwyl, pobl yn mwynhau, eto siaradwyr Cymraeg a siaradwyr newydd yn dod at ei gilydd. Un peth arall sy'n dda am ein sesiynau ni yw bod e'n rhoi cyfle i ni rannu gwybodaeth gyda siaradwyr newydd. Wrth grwydro, wrth gerdded ar y teithiau cerdded, dyn ni'n gallu trafod pethau eraill sydd o ddiddordeb i'r dysgwyr. Gallwn ni gynnig llyfrau iddyn nhw ddarllen, sôn am y papurau bro, sôn am wahanol gweithgareddau sy'n cael eu cynnal fydd o ddiddordeb iddyn nhw. Felly mae'n rhoi cyfle iddyn nhw ddysgu am sesiynau a gweithgareddau eraill trwy gyfrwng y Gymraeg. Does dim esgus, mae nhw wastad rhywbeth ymlaen. Wastad rhyw ffordd i siarad Cymraeg ym Bro Morgannwg. Helo there, Alison ydw i, ac dwi'n byw yng Nghaerdydd, ac dwi'n ceisio mynychu'r sesiynau sydd wedi cael eu trefnu gan Menter Caerdydd, ac dwi'n tueddu i ddod i'r sesiynau am hanes, ond dim ots da fi beth sydd ar gael, jyst dwi eisiau rhywbeth i ddysgu geiriau newydd, cwrdd â phobl, ac jyst ymestyn fy hunan tipyn bach. Felly dwi'n falch i ddod i'r holl sesiynau le dwi'n gallu. Diolch yn fawr iawn, ac dwi'n dwlu ar y holl sesiynau.